mungkan ga a lam ni chyawm me gaw lani hte lani galai mat wa na ra ai, shai mat wa na ra ai. Mani na hte dai ni n bung ai, maning na hte dai ni n bung ai. Dai zawn sha, dai ni mungkan lam ni gaw lani hte lani yawng mahkra hte gaw galai shai wa nga ai. Mungkan lam ni gade mi galai mat ai rai timung, anhte na ntsa hta galoi mung n galai shai ai gaw, Karai Kasang a tsawra myit re. Ga baw hku na gaw galoi mung n galai mat ai, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Karai Kasang a mungga ga ndat gaw anhte a ntsa hta galoi mung n galai shai, Karai Kasang a tsawra myit gaw anhte a ntsa hta galoi mung n galai shai ai. Moi anhte hpe tsawra ai zawn ya mung shi anhte hpe tsawra nga ai, htawm hpang de mung anhte hpe naw tsawra na re. Dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hpe e, galoi mung n galai shai ai tsawra myit hte, anhte hpe galoi mung tsawra ai gaw dai Karai Kasang sha re. Chyum daw hpe hti mayu ai. 119 lang na shakawn kungdawn kaji 89 hta, Yehowa e, htani htana e na a mungga gaw sumsing lamu hta e agrin nga ai. Karai Kasang a mungga gaw galoi mung grin ai. Mungkan lam ni gaw n grin ai rai timung, Karai Kasang a mungga ga ndat gaw galoi mung grin ai ni. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hta anhte lata la na matu, nang gara hpe lata la na, anhte lata la ai lam n shut na matu ahkyak ai. Dai ni anhte law malawng gaw, n grin ai mungkan lam ni hpe hkrai lata la taw ai gaw, lani grai law wa sai. Dai ni ndai hpang daw de, anhte law malawng hte gaw Karai Kasang a mungga hpe nau n kam lata wa sai. Dai majaw, n grin ai mungkan a lam hpe hkrai sha dai ni anhte law malawng gaw lata wa re. Na, mungkan a lam ni gaw lani mi yawng mahkra hte galai shai mat wa na re, lai mat wa na re. Dai ni anhte shadu da ai hku byin yang mung byin wa na, n byin yang mung n byin wa na. Rai timung, kaning re masa, kaning re ahkying aten ma rai timung, Karai Kasang anhte a ntsa hta tsawra ai, Karai Kasang a tsawra myit, dai mungga ga ndat gaw galoi mung n galai shai ai. Dai majaw anhte langai hpra gaw, galoi n galai shai ai, galoi mung grin ai Karai Kasang a mungga hta tsap na matu, dai ni ndai mungga hta anhte mu lu ai. Dai gaw, matut na mung 119 lang na shakawn kungdawn kaji 160 hta ning bai nga ai. Na a ga sumhpa sadi sahka rai nga ai. Na a dingman ai tara dara ai lam, htani htana agrin nga ai. Dai majaw Karai Kasang a dingman ai lam gaw htani htana grin ai. Karai Kasang a tara dara ai lam, dai dingman ai tara dara ai lam gaw galoi mung grin ai, galoi mung n galai shai ai. Dai gaw, dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam hta, Karai Kasang gaw dai ni mungkan ga hta anhte asak hkrung ai ahkying aten hta, anhte hpe nang ra ai lam hpe lata la na asak hkrung shangun ai. Rai timung, lani mi na aten hta anhte yawng hkra hpe jeyang ai aten du na re. Dai gaw, ndai jeyang ai aten hta Karai Kasang gaw ya mung mungga hta tsun da ngut sai hte maren, dai aten hta kaja wa tatut jeyang wa aten hta mung, Karai Kasang gaw shi tsun da ai hte maren matut na jeyang na sha re. Asak laika hta jahpan n lawm ai ni yawng mahkra hte gaw, Satan hte rau htani htana ni ari jaw ai hkrum na, ndai Karai Kasang a ga, Karai Kasang galaw na ngu ai ndai ga galoi n galai shai ai. Karai Kasang a yaw shada ai lam mung galoi n galai shai ai. Nambat langai, Karai Kasang gaw Adam yan Ewa hpe hpan ai shaloi, shi a yaw shada lam gaw shi hte rau nga na matu yaw shada ai lam. Rai timung, shinggyim masha gaw Karai Kasang a ga madat ai shani kaw na, ndai lam galai shai mat wa sai. Rai timung, n galai shai ai gaw Karai Kasang a mahkyen re. Karai Kasang gaw dai ni anhte hte rau nga na matu ngu ai mahkyen masing hpe galoi mung n galai kau ai. Dai majaw, Adam yan Ewa gaw Karai Kasang a ga madat na Eden sung kaw na gau shapraw kau ra mat ai, Karai Kasang hte rau n mai nga mat ai rai timung, Karai Kasang hte rau bai mai nga na matu, rau bai lu nga na matu, dai Karai Kasang sha matut na anhte hpe lam hpaw ya re. Dai majaw Karai Kasang a tsawra myit, Karai Kasang a yaw shada ai lam gaw anhte a ntsa hta galoi mung n galai shai ai re. Galai shai ai gaw dai ni anhte, Karai Kasang hpe anhte tsawra ai zawn, n tsawra ai zawn rai na, anhte galik galai rai taw ni mung, dai ni anhte sha re. Dai majaw dai ni n-gun jaw mayu gaw, anhte langai hpra na asak hkrun lam hpe, galoi mung dai mungga hta shangang shakang na, mungga hta makam hta galoi mung ngang grin ai makam hta anhte hkawm sa ga, n-gun jaw mayu ai. Dai yang gaw, matut na mung hpa bai tsun ai ta nga shaloi, Esaia laika daw kaba 40 kaji 8 kaw e, tsingdu hkraw mat nna, nampan ni nyip mat nga ai, anhte a Karai Kasang a mungga chyawm gaw htani htana grin nga na ra ai. Tsingdu ni hkraw mat na, dai ni ndai gaw, anhte a mu lu ai lam ni hpe tsun ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai ni ndai mu lu ai lam ni hpe grai sha, Karai Kasang a myit ra ai lam n re ai sha, tinang a myit ra ai lam, tinang a ra sharawng ai lam hpe sha anhte madung da ai shaloi gaw, dai ni mungkan a tsun ai, ndai lam ni yawng mahkra de gaw, tsingdu zawn hkraw mat na re ai. Lani mi na aten hta kadai mung akyu n hkam la kau lu dat ai, tsingdu zawn hkraw mat na re. Nampan ni mung hta nyip mat wa na re. Dai gaw, dai ni mungkan lam ni gaw galoi mung n grin ai, galoi mung galai shai taw nga ai. Dai ni na hte hpawt ni byin na mabyin lam ni n bung ai. Maning na masa lam hte dai ning na masa lam n bung ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte langai hprai gaw, galoi mung grin ai, Karai Kasang a mungga hpe lata la nna asak hkrung ra ai. Dai Karai Kasang a ga hpe anhte lata la ra ai. Dai majaw, tsingdu zawn hkraw mat na, kyip mat na, nampan zawn nyip mat na, mungkan lam ni hpe anhte n lata la ga, anhte ndai hpe n sharawng ga, Karai Kasang anhte hpe sharawng shangun ai, anhte hpe lata la shangun ai gaw, galoi mung grin ai, galoi mung n hten ai, galoi mung n mat ai Karai Kasang a ga hpe anhte hpe lata la na matu Karai Kasang sharawng nga ai. Dai majaw, matut na mung Yawhan a laika daw kaba 10 kaji 35b daw hta e, Karai Kasang a mungga dep lu ai ni hpe Karai daw ni ngu lu na rai nga ai. Karai Kasang a mungga dep lu ai ni hpe Karai daw ni, Hkristan ni ngu ai. Dai majaw, dai ni n-gun jaw amyu gaw hpa ta ngu shaloi, anhte na asak hkrun lam hta, dai ni kamsham ai kashu kasha ni asak hkrun lam hta, anhte gaw galoi mung kyem da ra, anhte gaw galoi mung n mai malap kau ai gaw, Karai Kasang a mungga ga sadi ga ndat re. Dai ga sadi ga ndat gaw galoi n galai shai ai. Galoi n galai. Karai Kasang a ga ndat, Karai Kasang a ga sadi, dai ni du hkra n galai shai ai. Anhte hpe tsawra ai ngu ai tsawra myit dai, dai ni du hkra anhte hpe tsawra ai. Dai ni anhte mungkan shinggyim masha ni hpe gade ram tsawra ai. Shi a kasha shingtai hpe ja kau ai du hkra tsawra ai re. Dai majaw, dai ni mungkan ga hta asak hkrung nga ahkying aten hta, anhte langai hprai na asak hkrun lam mung, jahkring mi na laman hte hta hten mat na, run mat na, kawp mat na, kyip mat na, nyip mat na, n grin ai mungkan lam ni hta manoi nna, dai hta anhte pyaw let asak hkrung taw n re sha, grin ai, a lu ai, chyeju hpring ai, ngu ai, Karai Kasang a mungga hpe mahtang anhte manoi nna, dai mungga hta she anhte matut hkawm sa ga, ngu na, dai ni mungga hte kadu mi n-gun jaw ai hkam la ni yawng a ntsa, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang gaw matut na tam lata ai hku na chye na shangun u ga. Hpung shingkang arawng sadang hkren ai, nga yawng dang hta hpe madu ai wa, na mungga hte yawng hpe bang maga, daru magam yawng na lata hta rawng nga, yawng a ningpawt gaw madu nang rai, yawng a jahtum mung madu nang dai, shakawn ging ai madu nang sha rai, madu mying ningsang, madu shingkang.